Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Alvin Motor. Kali ini di kesempatan hari ini kita kedapatan satu unit motor Yamaha NMAX. Yamaha NMAX ini dengan kasus permasalahan, bisa teman-teman dengarkan sendiri nih suaranya. Bisa teman-teman dengarkan dari suara berisiknya seperti tadi ya, dari intonasi ketukan suaranya seperti tadi. Kalau misalkan teman-teman mekanik yang sudah begitu dalam mengenal mesin Yamaha NMAX, Aerox, Lexi dan sebagainya, ini pasti sudah tahu nih permasalahannya di bagian mana ya. Sudah tahu, sudah ketebak suara seperti ini masalah di mana. Nih, ini khusus untuk yang belum mengenal begitu dalam untuk suara kerusakan di motor Yamaha NMAX, Aerox dan sebagainya yang sudah sebutkan tadi. Kalau suara seperti ini bisa teman-teman langsung vonis permasalahannya di bagian tonjokan keteng. Langsung saja nggak apa-apa, yakin kalau suara kayak gini ya, yakin masalahnya di bagian tensioner, penekan keteng, tonjokan keteng, yakin. Oke, sekarang kita langsung saja kita praktekkan, kita tutorialkan untuk penggantian tonjokan keteng. Kita buka di bagian jok karena op genela strike. Nah, angkat jok nanti ya. Nah, kita buka di bagian baut aki. Ini baut aki udah lepas bautnya. Ini 2 1 2 udah lepas, tinggal buka. Ini juga banyak apa ini? Banyak kain. Apa? Baju tenon yuk. Oh, baju. Tadi kena ya. Siap. Nah, ya segini cukup. Nah, sekarang buka baterai. Ini pakai obeng plus atau pakai kunci 8 bisa. Obeng plus bisa. Tutup tangkinya jatuh, guys. Oke, buka, intinya buka jok. Untuk membuka jok kita buka di bagian box ini biar lebih enak nanti bukanya. Nah, kayak ini klip-klip nah tuh. Ini nih. Bagian handap betul. Nah, nah, ya jadi bautnya cuman ini 1 2 sama ini 3, bautnya cuman 3, selebihnya cuman ini doang apa ini yang kayak gini nih, apa namanya ini, tuh masuk ke sini tinggal tarik doang gitu. Cuman hati-hati untuk proses penarikannya, bisa pecah nanti boxnya. Bautnya 1 2 3 sama, tinggal tarik lagi kayak tadi. Nah, CD-nya. Tuh, ya, ini kencang nih pada. Nah, selanjutnya ini buka di bagian sini. Ini seharusnya ada, ini udah nggak ada nih tuh. Ya, udah nggak ada bautnya. Ini tinggal angkat. Ini bukan nih 1, sebelah sana 1, 2.
Buat ini 1, 2, kayak kunci 10. Nah, ya Kang ya, bukanya. Ya. Apa ya lagi? Ini klipnya, sekarang ceklek, dorong. Oke, Bang. Nah, ini kanan kiri ada 2, berhubung yang sebelah sana udah nggak ada. Tarik. Iya. Nah, ini setelah jok terlepas, bisa buka di bagian sini nih. 1, 2, kendorin. Nah, iya betul ya. Pakai kunci L4 dong nama. Ini pakai kunci L4 kalau nggak salah sini. Untuk di bagian konektor, di bagian sensor-sensor yang di bagian tebing nggak usah dilepas. Nah, sekarang itulah agak sempit ya untuk ngendorin yang sebelah situ. Yang penting 3 drat 4 drat nanti bisa dicabut. Setelah dicabut nanti bisa dikendorin. Nah, itu pakai tangan gitu tuh. Satu. Nah, sekarang cabut. Oke. Nah. Ini bisa dilipat ke sini dong, cekluk. Nah, lipat, digeser ke sini. Selanjutnya pakai ini nih, kunci L5 nih, untuk buka di bagian penekan keteng nih. Ini kecurigaan kita di bagian sini. Nah, untuk pelepasan di bagian penekan keteng ya, pelepasan di bagian sini, ini tidak mesti harus ditopkan juga, nggak apa-apa ya. Tidak usah ditopkan juga nggak apa-apa. Yang penting dengan satu syarat, jangan keputar-putar di bagian poros engkol, dan juga jangan ketekan-tekan starter, di kontak ketekan starter. Kalau misalnya tonjokan keteng atau tensioner ini dilepas, tidak pada posisi menekan, poros engkol muter sedikit aja pasti loncat di bagian rantai keteng, merubahnya titik timing ya. Sekarang kita bisa langsung kendorakan. Untuk pengendoran ini seperti drat pada umumnya. Untuk pelepasan yaitu berlawanan arah dengan arah putaran jarum jam. Untuk pengencangan searah dengan arah putaran jarum jam. Kenceng ya, Bo. Pakai roda panjang, Bo. Mantap.
Nih, ulah kali cabut gitu bekeng. Nah ya teman-teman, ini kondisi yang normal dulu nih ya. Kita jelaskan. Ini setelah dikendorkan di bagian bautnya, nih dari sini, set, biar kelihatan. Keng ceklan tebena keng, angkat kalon. Angkat. Nah kita zoom nih. Ini kalau penekan keteng atau tensioner apalah itu namanya, tonjokan keteng, ini pokoknya satu, ini alatnya ini. Nih. Ini yang kita lepas tadi tuh. Kalau misalkan dilepas bautnya, kalau yang normal dia langsung naik ke atas truk. Kisaran 1 cm. Ya. Kalau yang normal saat dilepas di bagian baut. Kalau ini sebaliknya, saat dilepas bautnya dua itu diam aja posisinya seperti itu menandakan penekan keteng atau tonjokan keteng atau tensioner itu sudah melemah. Oke. Sekarang kita cabut keng coba. Oke. Nih. Sekarang packingnya lepas. Yang lepas dulu. Masuk ke. Nih untuk di bagian penekan keteng ini kita lihat dari segi fisiknya dulu. Nih teman-teman nih, bisa teman-teman lihat tuh. Untuk di bagian pernya, coba keng anu baru coba cokot. Coba cabut ya nak. Nah, ini saat posisi menekan semua tuh, ya. Ini saat posisi menekan semua untuk dari segi fisiknya tuh. Ini panjang tuh saat posisi keluar semua, ini panjang keluarnya tuh beda berapa mili, 2 milian. Selain dari sini ya perbedaannya yang masih bagus dan tidak, ini bisa teman-teman lihat dari kawatnya nih. Ceklan ke, ceklan. Nih. Dari lilitan di bagian kawat sininya tuh. Ini udah berantakan sekali. Tuh. Udah lemah di bagian pegasnya tuh. Tuh, ya udah saling tumpuk menumpuk, tindih menindih, tidak beraturan. Kalau yang masih bagus nih, tuh. Ini rata, beraturan, ya, beraturan kayak gini tuh, oke, beraturan. Ini udah lemah. Ini fix permasalahan dari sini. Coba geng, kita puterin aja. Obeng, coba obeng gepeng. Ini baliknya kenceng apa enggak? Putar secara dengan arah putaran jarum jam. Ini masih mengunci. Baliknya sudah tidak terlalu kencang. Oke, baliknya tuh. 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 Dan juga di bagian pegasnya tuh parah tuh udah. Tuh. Oke, ini dari segi fisiknya. Kalau ini, tuh ini yang baru nih. Tuh. Kameranya nggak fokus. Tuh, kenceng banget ini mah, beda. Nah, puter. Bisa berlawan arah dengan arah putaran jarumnya, sedikit aja langsung ngebuka jetrek. Tuh, ya. Dan ininya pun beraturan. Pokoknya ini mah fix. Ini masalahnya dari sini, yakin 100% masalahnya dari sini. Ganti tonjokan keteng dengan yang ori, dijamin mantap. Ya, ini pasang. Sanggeng. Pakai ya. Nah, dikuncikan. Pasang ya packingna. Di ya bedi lap bersihan masih bagus kan nih. Cat nawan lecetnya. Tuh, kalau di bagian packing juga nih teman-teman. Kalau misalkan di sini ada yang lecet-lecet mengelupas di bagian catnya, ini disarankan pakai lem. Kalau presisi kayak gini nggak ada yang terkelupas di bagian catnya, tuh gasketnya, ini nggak usah pakai lem, pasang lagi aja nggak akan bocor. Sang ya. Ini salah satu
kelemahan motor Yamaha NMAX, Aerox, Lexi dan sejenisnya. Ini di sini tonjokan keteng. Ini jangan menggunakan yang KW ya, jangan menggunakan yang produknya yang jelek. Pakai yang original aja nggak awet, apalagi pakai yang KW. Karena di bagian penekan keteng ini salah satu kelemahan Yamaha NMAX, Aerox, Lexi dan sebagainya. Ini kelemahannya salah satunya di sini. Geser kalian 2 cm. Nah. Oh, itu nak kabalikin, geng. Cabuti, parking nggak kabalik. Tuh, kurun airnya di sisi belah itu. Bibir nak. Airnya sisi belah itu, jauh sisi belah dia. Putar. Bau dah supaya jerok. Nah, sekalian cabut. Nah. Diputar kayak gini tuh. Ya Tot, oli udah, gardan udah, mesin udah. Tapi kan nggak ada artinya semua. Bohlam nanya Totnya. Bohlam sen. Oh, bohlam. Oli gardan sama oli mesin. 85 semuanya. Totalnya. Ya. 100.000 juga nggak apa-apa. 9.000 kembali 50.000. Murah kelangganan. Dapat diskon. Itu. Di sini motor di sini. Tat, aja taruhkan tat. 15.000. Habis dipakai bawaan di lama, di bawaan nggak diganti-ganti olinya jadi. Apa dia taruhkan? 15.000 tolong. Nah, sorokan coba itu. Ada nggak? Belah larinya. Eta kunci di dinya. Nah, soroganna. Ya kadege ya. Aduh. Ruhan. Ayo goceng. Ojol kan sih. Ayo goceng. Ada 10.000 orang ya. Mana? Tapi ada apa? Ya, ini. Terus diputar ya nak, datang nak. Putar lah, gak tinggal anak. Nah, kehalangan iya. Cabut dulu. Nah, pakai obeng be. Ini putar dulu supaya menekan. Putar berlawanan arah dengan arah putaran jarum jam, dia akan cetrek, akan menekan. Set. Nah,
Pernah pasang karet mah? Kalau karetnya nggak dipasang nanti menimbulkan suara, ada keluar angin dari situ dan juga bisa keluar oli. Pakai obeng, nggak sasup. Nah, ini belum masuk ke engine. Oh, guys. Ya, siap. Sedikit untuk pengencangan di bagian itu agak sedikit terhalangi oleh ini nih, batangan tuh. Lu keselan betul Bung. Satu derat. Ini bisa dikembalikan lagi, tuh. Nah. Ini terakhir bisa. Takut ada kotoran yang masuk ke bagian TB nanti. Kalau ku seorang diri yang berteman sepi, coba merenungi tentang jalan hidupku. Sebuah kehidupan. Ya gantiin aja. Buka merah kita. Cabut di HD kita. Ya, masuk. Kita balik. Jadi yang saya cepit nah. Selalu bertanya, adakah janji suci dalam cinta? Oh, adakah cintamu? Kayak plastik noni ada dia. Burit ya meren. Nah, ini sekarang kita coba pasang baterai. Pasang baterai nah. Seberkah cahaya terang menyinari hidupku.
sesejuk di pagi hari, tambahan insan di dunia ini. Nih ya, ini kalau model kayak gini teman-teman nih, ini nanti kita konfirmasi ke yang punya motor maunya kayak gimana, diganti apa tidak. Kalau tidak diganti ya ini mah susah diperbaikinya juga kalau udah kayak gini, terkecuali di bagian pernya yang patah. Kalau pernya patah ini bisa diperbaiki, tapi kalau misalkan kayak gini melintir di bagian pernya, kayak ulah kakeng, melintir di bagian pernya, ini perbaikinya susah. Ini mah mau tidak mau harus diganti. Tapi nanti kita konfirmasi ke yang punya motor ini ya, konfirmasi ke yang punya motor bahwa ininya yang bermasalah. Ini kita coba dulu pakai yang baru, pakai yang original. Nih suaranya nih hilang apa tidak. Kalau misalkan hilang, ini tinggal kita konfirmasi ke yang punya motor, ini mau dicabut lagi, mau diganti dengan yang ori, yang biasa, atau ini aja bekasnya. Ini terserah yang punya motor. Kalau kita sudah kasih tahu masalahnya di bagian mana, adapun proses penggantian kita kembali lagi ke yang punya motor, mau diganti dengan yang original apa dengan yang biasa, apa ini saja dipasang lagi gitu. Jangankan spare part yang masih bagus, yang sudah jelek pun, jangankan spare part yang masih bisa dipakai, yang sudah jelek pun kalau misalkan suruh owner pemilik motor ini pasang saja, ya kita pasang saja, pasang lagi. Yang penting kita sudah kasih tahu permasalahannya, dan jika tidak diganti, tidak diperbaiki ya, nanti terima konsekuensinya seperti apa. Oke. Yuk kita coba nyalakan hirupan starter. Tuh ya teman-teman, bisa teman-teman dengerin suaranya nih, tuh lembut, beda seperti tadi tak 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 tak. Coba digeber gas gede. Ya, udah lembut. Oke, ini fix masalahnya di bagian tanjokan keteng saja. Ini masalahnya. Oke, nanti kita konfirmasi ke yang punya motor maunya kayak gimana. Yang penting permasalahannya sudah terpecahkan. Suara berisik, kronologi suara berisik seperti tadi itu dari tonjokan keteng. Pahan keng guys. Nah, ya bagi teman-teman semua yang begitu kurang paham di mesin Yamaha NMAX untuk memprediksi suaranya, bisa teman-teman dengarkan suara saat dinyalakan tadi pas berisik seperti tadi, ketukan intonasi suaranya seperti tadi. Jika teman-teman menjumpai permasalahan atau suara berisik di motor Yamaha NMAX Aerox, Lexi dan sebagainya, kronologi suaranya seperti persis tadi di awal video ya, bisa teman-teman langsung ponis masalahnya di bagian tonjokan keteng. Tidak perlu bongkar-bongkar yang lain. Kalau bongkar-bongkar yang lain nantinya spare part tidak rusak, dibongkar jadi rusak. Oke, pokoknya langsung saja tonjokan keteng kalau suaranya seperti tadi. Oke, mungkin videonya cukup sampai di sini. Kelanjutannya tinggal proses pemasangan box saja. Kita nunggu informasi kayak ulah oke. Kita nunggu informasi dari yang punya motor dulu mau diganti atau gimana. Oke, ya. Untuk pemasangan kebalikan dari tadi. Kebalikannya dari proses pembukaan, sama saja seperti tadi. Untuk baut-bautnya bisa teman-teman ingatkan seperti tadi, oke? Ya, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.